Lucia Beypi lapen Jacinta Beypi banghini amuso atum asarbura lapen asarpi atum nangkachehumri. Lasonsi kedamtang Arkoi niphai 4 ajo 19 Dhansiri constituency keparlo Daldili Desoi Rongpi arong along banghini amuso Lucia Beypi lapen Jacinta Beypi atum aphan Dimapur along bang ahem kebidun amen pen kopi koson pen lone lapen arta kejumhek langlipin pen kam kepaduk a-ot ajoine Arkoi niphai 4 ajo Dimapur pen nangkatphitsi Daldili Desoi Rongpi arong along an inut banghini akorte atum khangdun pen Desoi Rongpi arong amekar Ribor Rongpi ahem an nangthondunsi niphai 4 pen pini Arkoi niphai 9 arni anke banghini amuso atum asarbura Samsing Bey lapen asarpi Kareng Singnarpi atum lam rihing mate mobile number hangsi asarbura lapen asarpi atum aphan chingki chethan long pen labangso asomar banghini musoso atum aphan chethek ponlongsi asarbura lapen asarpi atum amethang ahem cheponlonglo. Lasonsi Lucia Beypi asarbura ahin pen Desoi Rongpi arong, arong asarthe Lindok Rongpi lapen Ribor Rongpi aphan suri suri kachoro pitekang. Tangte Desoi Rongpi arong, arong asarthe Lindok Rongpi ahin pen kapachinipon alamthe pen le puthot non angton pen arjupon sinang. Pini Arkoi tarik 9 arni, pini alanglitum along paper media kipi nangkok kopi athema pu alam athepi ke lahelo. Karbi Anglong do-an atok anu kelang akorte atum aphan ta nelitum paper media kachipithu nangkok ajok. Athe ke lahelo je ilitum amumar Nagaland pen banghini amumar alanglitum kedo kesung ajok ne pine. Lasi nelitum Daldili Desoi Rongpi arong, nelitum aboha along an, nelitum arong an alanglitum arnam nangkeja pen dak nangpalilo. Lasi nelitum kamatha dam, nelitum ta inut aso Karbi aso pusi alanglitum aphan dak neli bong ahem alanglitum dak bang asim ahom atum dak an nangthonlo. Lasi alangtum Ribor Rongpi neli bong alanglitum aphan bi peme lapen neli rong asar aphan nangpachini. Lasi alanglitum media korte atum aphan ta chorolo. Alanglitum laso mumar banghini aphan ahem kepacheleji aphan pura alanglitum laso media korte atum ta birta chala nangpangjar pithek abang ke alanglitum aphan suru siru lahai keklem pon thekji aphan alanglitum aphan chorolo. Lasi laso birta kelong ateng pen alanglitum heloving murap ajagat pen pini api apo nangchelelo. Nelitum pini tarik 4 an, pini tarik 9 an api apo si laso osomar banghini Lucia pen Jacinta aphan api apo arideng neli rong asar pen kedokave karju patarli pen ahokpetlo pu pen neli api apo arideng banghini amumar aphan alanglitum api apo aphan neli hodai arideng an pipidun longlo. Lasi kevangji an Karbi arat do-an sita ilitum kedamtang an ta dolo, lasi Karbi ahamphang do-an sita bang akhei along lahai osomar kebidun detji. Kethe kere atum sita bang asim ahom along rong osomar aphan chobai chokai ra labang bidamdedet, thonpidamdedet te mesenji pusi neli kedokave Karbi solangdo arat aphan ta neli ahirjume hangpilo. Lasi pini neli rong neli rat pen pini tarik 9 arni api apo arideng arnam ahirjume hangpisi alanglitum aphan arbung arphe chepon pame lapen neli karju peter tok pen ahokpetlo pen neli api apo atum aphan neli api apo arideng pini alanglitum aphan kedokave arideng along asomar aphan banghini amumar la Lucia atum aphan neli arideng hodailo. Lasi neli rong asar pen sita alanglitum aphan hirjume hangpidunsi alanglitum hem le litik an arnam sita jinso dunsi alanglitum ahem arbung arphe chelepo pusi neli rong asar penta ahirjume ta hangpidunlo. Lasi suri suri akardom kedokave news channel kelang atum an sita, karchinur kelang atum an sita, pini alanglitum api apo dak nangkele arnam vanlo, lasi alanglitum ta birta kapangjar ta ne chorolo. Lasi neli pini laso amumar banghini api apo aphan kipilong, neli inut rong asar sita arnam ne kerap pensi alanglitum nangchongri pen alangtum pen chetong chingki long pen kahodai long abangke neli ta arnam aphanta hirjume si hangpisi neli la-ansi nanglitum pirthe kelang arat atum aphan kat lam karju atum aphan an sita kelang long atum aphanta neli kardom nangchongsi neli rong asar, neli men Lindok Rongpi, Desoi Rongpi arong. Lasi nanglitum aphan ai nangchohang pen neli lamthe la-ansi nangpathek cholo, nangpachini cholo, kardom. Kedamtang tarik 4 aningve nelitum asomar asopi banghini kangbo along jo nelitum ta non ladak Dhansiri Desoi Rongpi arong nelitum non nangchelonglo, non ahem ahemphu ta nelitum alongsi dolo. Lasi nelitum alanglitum aphan ta suri akardom chipilo. Lasi non nelitum ta hem isi daksi dolo. Neli men ke Samsing Bey, neli chor amen Kare Senarpi. Lasi kedamtang la-an kevir pen pini arni nelitum kachelong pe, pini chelonglo, lasi non nelitum laso chelong pen dak nelitum Rongpi arong, Dordoli Rongpi arong, arong asar pen ta nelitum chetongpet pen, ning arong bong pen nelitum suri suri akardom alangliphan ta pir ponlo. Lapen non neli somar ta ladaksi alanglitum kevang pen, ha, Dimapur pen kevang ahut pen dak nangkehumri ahem, ahemphu aphan ta alangli helo suri suri akardom pilo. Lasi neli ahin pen ke nangkachiningri par ke la-an chotlo, la-an chotlo. Ke Samsing Bey. Lapen neli chor amen ke, neli chor amen ke Kare Senarpi. Lapen nelitum kedo adim ke Chinthong, Upper Chinthong, Upper Chinthong, Morap, Tharve Langso arong. Nelitum ladak Dhansiri arong, Rongpi Desoi arong nangkelerok ke lapu helo. Neli nangbo pu nelitum birta kelong pen, nelitum labangso abirta kelong pensi nelitum asomar virdet pusi, dak Desoi arong nangchehumrilo.